Nyob zoo ib tsoom mloog txhua tus. Ntawm no mus kuv yuav hais ib zaj dab neeg txog hauv ntshav tes rau peb mloog ua kev kawm. Zaj dab neeg no yog ib tug phooj ywg sau tuaj rau kuv kom kuv muab hais rau peb mloog. Es txawm kuv hais tau zoo li cas los peb sawv daws sib cog mloog nawb. Nyob rau xyoo 1960, niam ntxawm thiab txiv ntxawm Txoov Kav nkawd sib sau los ua ib lub neej ua ke. Lub caij ntawd txiv ntxawm Txoov Kav kuj yog ib tug xib fwb qhia ntawv, ho niam ntxawm kuj yog ib tug ntxhais kho mob. Nkawd sib sau los ua ib lub neej ua ke, nkawd sib hlub heev li los txog ntua rau xyoo 1975. Txog rau xyoo 1975 ntawd ces nkawd twb muaj tsib tug me nyuam ua ke lawm. Tab sis nyob rau xyoo pib kiag uas yog xyoo 1975 ntawd ces lub teb chaws Nplog pib tsis tiaj tus, muaj tsov rog ntau zuj zus tuaj, ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm lawv thiaj li ua neeg tawg rog los mus nyob rau teb chaws Thaib uas yog los mus nyob rau lub xoom Vib Nais. Thaum lawv los mus txog rau lub xoom Vib Nais ces niam ntxawm muaj mob heev li. Niam ntxawm tus mob yog mob li uas xub thawj pib ntawd ces mob li uas yuav ua neeb. Tom qab ntawd ces kuj ua rau niam ntxawm si si daj ntseg tsuj tsawv li uas peb Hmoob ib txwm hais tias yog mob si no los mas. Ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd kuj tau rho tag nrho tej nyiaj txiag uas nkawd ib txwm khwv thaum lub sij hawm lawv tseem nyob teb chaws Nplog ntawd coj los kho niam ntxawm. Nkawd kho kho niam ntxawm pluag tag los yog txom nyem tag los zoo nkaus li niam ntxawm tus mob yeej tsis zoo tus qab li. Txiv ntxawm tsuas yog tu niam ntxawm thiab tu nkawd cov me nyuam nkaus nkaus xwb, txiv ntxawm tsis muaj caij mus koom tej kwv tij neej tsa tej phooj tej ywg los li. Txawm yog li ntawd los txiv ntxawm tsis xav li cas, txiv ntxawm muab xav rau qhov hais tias tej zaum yog yus txoj hmoo. Txiv ntxawm txawm tu tu niam ntxawm li ntawd los tsis yog niam ntxawm tsis hlub txiv ntxawm. Niam ntxawm nws yeej hlub txiv ntxawm kawg nkaus li, tsuas yog hais tias nws muaj muaj mob ces nws thiaj pab tsis tau txiv ntxawm raws li siab xav xwb. Nkawd cov me nyuam los kuj tsis tau loj tiav niam tiav txiv, yog li ntawd txiv ntxawm tau tu cov me nyuam, tu niam ntxawm, muaj ib sab ua niam muaj ib sab ua txiv cuag nkaus li tsis muaj niam ntxawm. Niam ntxawm yeej hais rau txiv ntxawm hais tias txoj kev hlub uas txiv ntxawm tau muab rau niam ntxawm ntawd yog ib txoj kev hlub zoo heev, niam ntxawm yuav nco txiv ntxawm tus txiaj tus ntsig uas txiv ntxawm hlub hlub niam ntxawm ntawd tsis tag tsis kawg. Thaum ntev zuj zus mus uas niam ntxawm tus mob pheej tsis tso niam ntxawm tseg, ces txawm pheej muaj ib tug txiv neej pheej los nrog niam ntxawm pw rau yav hmo ntuj uas lub caij txiv ntxawm tsis nrog niam ntxawm pw. Tus txiv neej no txawm los nrog niam ntxawm pw tuab zuj zus zuj zus mus. Thaum uas tus txiv neej no los nrog niam ntxawm pw tuab zuj zus ces ua rau niam ntxawm daj ntseg zuj zus. Ntev ntev mus uas tus txiv neej no pheej los nrog niam ntxawm pw tsis tseg li ces niam ntxawm kuj qhia rau txiv ntxawm hais tias rov yav hmo ntuj uas txiv ntxawm nrog niam ntxawm pw tag nrho es txiv ntxawm tau sawv kiag mus pw rau lwm qhov chaw lawm ces tus txiv neej ntawd yeej nkag khuav los nrog niam ntxawm pw. Lub caij ntawd mas los nyob rau Thaib teb ces sawv daws pheej pw ib hoob ntau xwb, ces muab cov me nyuam pw nruab nrab, ces tom qab uas txiv ntxawm nrog niam ntxawm pw tag ntawd ces txiv ntxawm tau pais pw tom ib sab thaiv cov me nyuam ces niam ntxawm pw ib sab. Es yog yus yog niam yog txiv ces ob tug uas yog niam thiab yog txiv ntawd tau ib leeg pw ib sab es cia cov me nyuam pw rau hauv nruab nrab. Los yog hais tias lub caij uas txiv ntxawm ho tau mus pw rau lwm qhov chaw los yog mus hauj lwm rau lwm qhov lawm es tsis tau los nrog niam ntxawm pw ntawd ces tus txiv neej ntawd yeej los nrog niam ntxawm pw tag li. Pw thiab pw ces ua rau niam ntxawm txawm cia li swm tus txiv neej ntawd, txawm nyiam tus txiv neej ntawd lawm, txawm tso tsis tau tus txiv neej ntawd tseg zuj zus mus lawm. Qhov tsis zoo rau niam ntxawm mas yog ua rau niam ntxawm pheej daj ntseg, ua rau niam ntxawm lub zog yau zuj zus, ces niam ntxawm thiaj pheej pab tsis tau txiv ntxawm no na. Ces thaum lub zog yau zuj zus, tsuag zuj zus pab tsis tau txiv ntxawm li no ces niam ntxawm thiaj li hais rau txiv ntxawm hais tias tus txiv neej ntawd pheej los los nrog niam ntxawm pw ces ua rau niam ntxawm lub zog tsis muaj kiag li, es ua li txiv ntxawm xav li cas? Txiv ntxawm thiaj hais rau niam ntxawm hais tias, nyiaj txiag los wb muab coj los kho koj tag lawm, wb tsis tshuav nyiaj dab tsi ntau lawm, tab sis cia wb muab koj daws npe es tsis txhob hu lub npe qub, cia wb muab ib lub npe tshiab rau koj seb li ntawd puas pab tau los tsis tau. Ces txiv ntxawm nkawd thiaj li muab niam ntxawm daws npe mus hu dua ib lub npe tshiab. Tom qab daws npe tag mus hu dua ib lub npe tshiab ces tus txiv neej ntawd txawm los tsawg zuj zus zuj zus ces txawm tsis los lawm tiag. Tab sis nyob nyob ib ntus mus ces niam ntxawm txawm nco nco tus txiv neej uas pheej los nrog niam ntxawm pw rov rau yav hmo ntuj thaum lub sij hawm uas txiv ntxawm tsis nyob ntawd lawm. Ces niam ntxawm txawm hais rau tej txheeb tej ze, tej phooj tej ywg hais tias kom lawv tsis txhob hu niam ntxawm lub npe tshiab ntawd. Niam ntxawm xav kom lawv hu niam ntxawm lub npe qub. Ces thaum lub sij hawm niam ntxawm hais li no, cov laus zog uas paub txog Hmoob kab lis kev cai zoo ces txawm lawv tsis cav niam ntxawm los lawv yeej tsis hu niam ntxawm lub npe qub hlo li. Tab sis muaj tej tug uas tsis tau paub niam ntxawm los yog tsis tau paub hais tias niam ntxawm muaj tus mob zoo li ntawd es thiaj muab niam ntxawm daws npe no ces lawv txawm hu niam ntxawm lub npe qub uas yog npe hluas nkauj puag thaum ub ntawd. Tom qab uas cov neeg hu niam ntxawm lub npe qub ntawd ntau zuj zus, ces tus txiv neej ntawd txawm pib rov qab los dua. Tus txiv neej ntawd los tuab zuj zus, tuab zuj zus ces niam ntxawm lub zog tseem tsuag zuj zus tsuag zuj zus ntag. Ces niam ntxawm rov qab daj daj ntseg heev lauj. Ces ua rau txiv ntxawm txhawj thiab ntshai heev. Txiv ntxawm hais rau niam ntxawm hais tias, kuv hais rau koj hais tias kom wb tsis txhob hu koj lub npe qub lawm, es thiaj muab lub npe tshiab rau koj, tab sis koj tsis yuav li qhov kuv hais, koj pheej qhia rau tej neej tsa tej phooj tej ywg hais tias kom txhob hu lub npe tshiab, hu lub qub no, ces tus txiv neej no thiaj pheej los li no. Yog li ntawd kuv tsis muaj lwm txoj hau kev yuav ua kom tus txiv neej ntawd tsis txhob los lawm. Txiv ntxawm hais li no rau niam ntxawm vim txiv ntxawm los yeej hlub hlub niam ntxawm, tsis tag li ntawd los niam ntxawm yeej hlub hlub txiv ntxawm ib yam nkaus li thiab. Ces niam ntxawm kuj teb rau txiv ntxawm hais tias, koj ua siab loj thiab, tsis txhob xav dab tsi ntau. Tus txiv neej ntawd nws tsuas yog los nrog kuv pw rov rau yav hmo ntuj xwb. Nws kuj tsis ua phem rau kuv, tsis tag li ntawd los kuv tus mob los kuj tsis ua rau kuv kom txoj qhaab uas huam leej huam ceem es ua rau kuv tuag tau. Wb muab nyiaj txiag kho kuv tag lawm, tsis tag li ntawd los kuv yeej tsis nyiam lub npe tshiab uas koj muab kuv daws ntawd li. Ces cia kuv hu kuv lub npe qub li no, cia uas tej txheeb tej ze lawv hu kuv lub npe qub twj ywm li no ib ntus seb yog zoo li cas. Yog hais tias ho txawv txav dua li ntawm no no ces kuv mam qhia rau koj es txaus ua li cas los wb mam ua dua tshiab. Tag li ntawd ces lawv kuj ho tau khiav ua neeg tawg rog los mus nyob rau pem lub xoom Xiam Qham. Thaum lawv los nyob tu zog rau pem lub xoom Xiam Qham pem ces tus txiv neej uas los nrog niam ntxawm pw ntawd haj yam los heev, los los heev heev ces ua rau niam ntxawm daj daj ntseg muaj qee lub caij niam ntxawm tshee tshee heev li. Txiv ntxawm yeej paub tseeb tseeb hais tias vim yog muaj tus txiv neej ntawd pheej los nrog niam ntxawm pw, ces ua li ntawd tej zaum zoo nkaus li niam ntxawm ua li tej laus hais uas nrab neeg nrab dab tsis tsawv li ntawd lawm es niam ntxawm thiaj pheej zoo li ntawd. Tab sis txiv ntxawm xav hais tias txawm nrhiav tau ib lub tswv yim tshiab coj los kho niam ntxawm ua rau niam ntxawm zoo los niam ntxawm twb tsis ua li ntawd li, ces sim cia maj mam saib mus seb ho zoo li cas. Ces thaum uas niam ntxawm tshee nkuj nkaws, noj tsis tau mov tuaj, txiv ntxawm thiaj hais rau niam ntxawm hais tias, koj tsis xav li cas no, wb rov qab muab koj daws npe zaum thib ob mus rau ib lub npe tshiab. Niam ntxawm saib niam ntxawm yeej yuag lawm zuj zus tiag, noj tsis tau mov, ho ib ce daj tseem tuaj lawm xwb tiag tiag. Ces niam ntxawm hais tias, kam kiag, ces wb rov qab muab kuv daws npe dua ib zaug seb puas pab tau los tsis tau. Ces yog li no txiv ntxawm thiaj muab niam ntxawm daws npe dua zaum ob hu ib lub npe tshiab. Tom qab uas txiv ntxawm muab niam ntxawm daws npe hu dua ib lub npe tshiab uas yog zaum ob ntawd ces tus txiv neej ntawd txawm tsis los zuj zus lawm tiag. Tsis los thiab tsis los tau ib ntus ntev loo ces zoo nkaus li tus txiv neej ntawd txawm tu nrho tsis los li lawm. Tab sis tom qab uas tus txiv neej ntawd tsis los lawm ntev loo ces niam ntxawm kuj rov qab noj tau mov muaj zog puv tuaj. Tab sis niam ntxawm ho nco nco tus txiv neej ntawd, Ces zaum no niam ntxawm thiaj rov qab hais tias, cia muab niam ntxawm hu lub npe qub dua. Ntsib leej twg los niam ntxawm pheej hais tias kom muab niam ntxawm hu niam ntxawm lub npe qub. Niam ntxawm lub npe hluas nkauj ntawd yog lub uas niam txiv ib txwm muab rau niam ntxawm mas niam ntxawm nyiam lub npe ntawd tshaj, niam ntxawm pib hais ncauj ntau li no zuj zus tuaj. Ces cov uas ib txwm yeej paub niam ntxawm es tsis paub hais tias niam ntxawm muaj tus mob zoo li ntawd, lawv thiaj muab niam ntxawm daws npe zaum tas los zaum thiab, ces yog tham twb tsis tau tau txog npe ces niam ntxawm twb qhia rau lawv ua ntej hais tias niam ntxawm lub npe qub mas hu li cas rau li cas no ces lawv thiaj li hais tias, o, lawv nco tau kawg no ntawd lawm. Ces thaum no lauj, cov neeg pib hu niam ntxawm lub npe qub coob zuj zus tuaj, ces tus txiv neej ntawd thiaj rov qab los dua. Tus txiv neej ntawd rov qab los nrog niam ntxawm pw tuab ib yam nkaus li qub. Thaum lub sij hawm uas nws los nrog niam ntxawm pw tuab tuab ntawd ces niam ntxawm rov qab si dua. Niam ntxawm tham qhia rau txiv ntxawm los txiv ntxawm hais tias, kuv tsis tshuav tswv yim dab tsi li cas yuav los tiv thaiv tus txiv neej ntawd kom tsis txhob los los nrog koj pw lawm, vim kuv twb muab koj daws npe ob zaug, tab sis koj hais rau tej txheeb tej ze tej phooj tej ywg hais tias kom rov qab hu koj lub npe qub, koj lub npe qub yog lub uas koj nyiam nyiam no ces kuv tsis tshuav tswv yim dab tsi ntxiv lawm, seb koj tshuav tswv yim no koj ho hais rau kuv es kuv mam li nrhiav seb puas tau txoj ncauj ke los pab koj xwb. Ces niam ntxawm kuj teb rau txiv ntxawm hais tias, tsis ua li cas, tsis daws npe ntxiv lawm, koj tsis tas yuav ua dab tsi ntxiv lawm, wb twb los nyob ua neej sib hlub ua ke ntev ntev li no, koj yeej paub lawm hais tias kuv muaj muaj mob los kuv yeej hlub hlub koj, koj los koj yeej hlub hlub kuv, kuv yeej tsis tu siab li. Es tej niag no xwb, xyov nws yuav los ntev li cas, es wb tsis txhob muab coj los khaws ua kev tab kaum wb lub neej. Ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd thiaj tsis ua dab tsi. Lub caij no mas yog lub caij uas lawv tseem nyob rau hauv xoom xeem kham. Ces dhau li ntawd, niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv thiaj li xam phaj tuaj mus nyob rau teb chaws Amelikas. Tom qab tuaj mus txog rau teb chaws Amelikas, me tub me nyuam loj tag huv huv, nrab ntau ntawm nkawd cov me nyuam nyias mus nyob nyias lawm, nyias muaj nyias hoob pw. Cov uas txawm yog ho nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv nyob ua ib tsev los cov ntawd nyias yeej muaj nyias ib hoob txaj pw lawm. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd yeej tau nkawd ib hoob pw kheej kheej uas yog rau nkawd. Lub caij uas nkawd tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no los tus txiv neej ntawd yeej tseem los nrog niam ntxawm pw tib yam nkaus, tab sis niam ntxawm yeej tsis txhawj txog dab tsi li. Niam ntxawm nyob tau li uas yog ib tug poj niam muaj ob tug txiv. Txiv ntxawm yeej tu siab kawg, tab sis txiv ntxawm ho muab xav rau qhov hais tias niam ntxawm txawm muaj mob, niam ntxawm txawm pab tsis tau txiv ntxawm li ntawd los niam ntxawm yeej hlub hlub txiv ntxawm. Yam uas niam ntxawm ua tau rau txiv ntxawm ces niam ntxawm yeej ua. Tsis tag li ntawd los niam ntxawm yeej hais lus zoo zoo rau txiv ntxawm, yeej tu txiv ntxawm zoo zoo li uas txiv ntxawm yeej yog niam ntxawm ib tug txiv zoo. Txiv ntxawm thiaj li xav hais tias ua lub neej ua ke los laus li no, niam ntxawm hlub txiv ntxawm npaum li no lawm ces txhob xav dab tsi ntau es ua ib siab hlub niam ntxawm. Ces nkawd kuj tsis ua dab tsi los txog ntua rau ib lub caij uas niam ntxawm rov qab si si heev heev kawg nkaus li tsis pom qab yuav ua li cas. Daj ntseg tiag tiag li, noj tsis tau mov, ntev zuj zus mus ces ua rau niam ntxawm yeej nrog lawv cov txiv tub mus tawm rooj tsis tau li. Nyob rov rau yav vas xaum vas thiv es lawv cov txiv tub tau tawm rooj mus noj mov tom tej ces niam ntxawm yeej hais rau lawv hais tias zoo nkaus li niam ntxawm nkees nkees es niam ntxawm nrog lawv mus los niam ntxawm nyob hauv tsheb xwb, niam ntxawm twb tawm tsis tau ces cia niam ntxawm tsis txhob nrog lawv mus es cia niam ntxawm nyob tom tsev. Tsis tag li ntawd los niam ntxawm kuj laus zuj zus tuaj lawm thiab, ces txiv ntxawm thiaj hais rau niam ntxawm hais tias cia nkawd mus coj kev cai tshiab es kom tus txiv neej ntawd ho tsis txhob los ntsib tau niam ntxawm lawm, seb niam ntxawm puas nquag tuaj, niam ntxawm puas muaj zog tuaj es nkawd yuav ua lub neej sib sib hlub nrog nkawd cov me nyuam nyob ntev ntev kom nkawd pom nkawd tej xeeb leej xeeb ntxwv kom txhua kom tag es nkawd thiaj li kaj siab. Ces niam ntxawm yeej hais ncaj qha rau txiv ntxawm hais tias kom nkawd tsis txhob mus kev cai tshiab, yog nkawd mus kev cai tshiab ces tus txiv neej ntawd yuav los nrog niam ntxawm pw tsis tau lawm. Niam ntxawm twb swm tus txiv neej ntawd lawm, niam ntxawm twb nco nco tus txiv neej ntawd lawm. Tus txiv neej ntawd rau niam ntxawm ces twb zoo ib yam li txiv ntxawm lawm es kom lawv tsis txhob mus kev cai tshiab, lawv twb nyob kam li ntawd lawm ces nyob twj ywm. Cia siab hais tias tus txiv neej ntawd tsuas yog los nrog niam ntxawm pw li ntawd xwb, yeej yuav tsis ua li cas rau niam ntxawm. Ces nkawd thiaj li txiav txim siab xav tau li ntawd los tsis mus kev cai tshiab los txog ntua rau xyoo 2020, niam ntxawm thiaj li tau puv 120 xyoo lawm. Lub sij hawm uas niam ntxawm puv 120 xyoo ntawd txiv ntxawm quaj heev li. Txhua tus kwv tij neej tsa tuaj nrog lawv nyob saib lawv tom vaj tom tsev, los yog tuaj nrog lawv zov hmo, tuaj kom nyob hauv tsev xwb, es hu kiag txiv ntxawm xwb ces txiv ntxawm yeej quaj las. Txiv ntxawm quaj khaws nkaus txhua tus, muaj qee lub caij txiv ntxawm quaj luag lawm pw loo rau hauv av. Txiv ntxawm quaj vawm vws tawm qab vaj tsib taug zoo ib yam nkaus li ib tug me nyuam yaus. Cov kwv tij uas paub qab hau hais rau txiv ntxawm hais tias kom txiv ntxawm tsis txhob quaj li ntawd, peb ua neeg nyob tsis txawj plhis. Txog yus lub caij ces yus yuav mus, txog poj niam lub caij poj niam yeej yuav mus. Nkawd twb ua lub neej ua ke sib hlub los tau 60 lub xyoo li no ntawd lawm, ces yus txoj kev zoo twb yus dua, es kom txiv ntxawm ua ib siab tsis txhob quaj quaj li ntawd. Dhau ntawd mus txog ntua rau hnub uas yuav tau rho niam ntxawm tom lub tsev ICE los mus rau tom lub tsev txias uas yog coj los mus ua kab lis kev cai rau niam ntxawm ces cov Meskas tus neeg nram lub tsev ICE txawm hu tuaj rau txiv ntxawm lawv hais tias twb tshuav ob hnub lawm xwb uas yuav tau rho niam ntxawm nram lub tsev ICE los mus nram tsev txias ces yuav tau kho ris tsho rau niam ntxawm hnav, yuav tau muab niam ntxawm lub ntsej muag coj los tu kom zoo es thiaj li zoo nkauj rau sawv daws thaum lub sij hawm uas nyob rau tom tsev txias ces yuav muaj kwv tij neej tsa coob tuaj koom. Es yog li ntawd seb txiv ntxawm xav hais tias cia txiv ntxawm lawv mam kho ris tsho rau niam ntxawm hnav los yog txiv ntxawm lawv xav hais tias cia lawv npaj niam ntxawm cov ris tsho es nqa mus rau Meskas tom lub tsev ICE tod ces Meskas mam kho rau niam ntxawm hnav tag ces lawv mam li tha plhu rau niam ntxawm xwb los yog li cas no ces kom txiv ntxawm lawv hais rau tus Meskas paub. Tom qab Meskas hu tuaj hais li ntawd tag ces txiv ntxawm thiab cov me nyuam lawv kuj los sib tham ua ke. Ces cov me nyuam thiaj txiav txim siab hais tias sawv daws tuaj nyob rau lub teb chaws no ntev, muaj kab mob ntau tsav ntau yam thiab tsis tag li ntawd los kuj tsis paub hais tias yuav kho li cas thiaj zoo, ces cia muab niam ntxawm cev khaub ncaws laus nqa mus rau nram lub tsev ICE es muab rau tus Meskas, es Meskas mam kho rau niam ntxawm hnav. Thaum lawv txiav txim siab li no ces tus ntxhais hlob thiaj li muab niam ntxawm cev khaub ncaws laus daws muab coj los nchos seb puas muaj dab tsi ua ntej yuav nqa mus rau Meskas kho rau niam ntxawm hnav nram lub tsev ICE. Tom qab uas tus ntxhais hlob muab cev khaub ncaws laus daws nchos tho thiab muab qhib plho tsa saib zuaj mus zuaj los tej ntawd ces tus ntxhais hlob txawm zuaj kiag tau mus rau ntawm ib nre tiab, muaj kiag ib qho tawv tawv ntev kwv yees li ib me nyuam dos. Ces tus ntxhais hlob txawm muab ntxi mus ntxi los los kuj ntxi tsis tau qhov tawv tawv ntawd tawm los, muab nchos mus nchos los los kuj nchos tsis tau qhov tawv tawv ntawd tawm los. Tus ntxhais hlob thiaj hais rau txiv ntxawm Txoov Kav hais tias kom txiv ntxawm los saib ntawm nre tiab ntawd ua cas muaj ib qho tawv tawv ntsaws rau ntawm nre tiab ntawd ntev kwv yees li ib dos es puas tsim nyog muab rho tawm los los tsis tsim nyog. Txiv ntxawm los saib ces txiv ntxawm hais tias, Au, qhov no mas nws yog ib qho tawv tawv, nws yog ib qho uas tawv dua li uas yog ib daim tiab muaj lawm, ces cia kuv muab rab txiab los txiav cov xov, txo cov xov tawm es kuv muab qhib saib seb yog dab tsi. Txiv ntxawm thiaj muab cov xov txo ces qhib tau tawm los yog ib rab ncas qhwv ib daim ntawv dawb kauv zoo zoo ua ke. Ces txiv ntxawm thiaj muab daim ntawv qhib kiag coj los nyeem. Nyob rau hauv daim ntawv ntawd ces niam ntxawm thiab niam ntxawm tus qub hluas nraug nkawd yeej sau txhij txhua txog nkawd qhov nkawd haus ntshav tes, sau vas thib, sau hli, sau xyoo uas nkawd haus ntshav tes, thiab yeej sau meej meej hais tseg hais tias tom qab uas nkawd puv 120 xyoo ces nkawd yuav mus nyob ua ke, nkawd mam mus ua lub neej sib hlub ua ke. Txawm yog thaum nkawd tseem muaj txoj sia nyob es nkawd ib leeg ho tau pais yuav lwm leej lwm tus, ua neej nrog lwm leej lwm tus lawm los kom sib sib hlub nrog lwm leej lwm tus. Tom qab uas nkawd puv 120 xyoo, ces kom nkawd los mus nyob ua ke, sib sau los ua neej ua ke rau hauv nruab dab es tsis txhob nco txog tus txij tus nkawm uas nkawd tau pais yuav ntawd hlo li lawm. thiab tseem hais rau nqe kawg hais tias kom nkawd tus txij tus nkawm uas nkawd tau mus ua lub neej nrog thaum ua neej nyob ntawd tsis txhob tu siab rau nkawd tib si no. Tom qab uas txiv ntxawm nyeem daim ntawv no tag nrho ces txiv ntxawm kua muag tu nrho. Txiv ntxawm hloov pauv ua kiag ib tug neeg tshiab lawm. Txiv ntxawm yeej tsis quaj hlo li. Txawm yog lub caij uas thau niam ntxawm coj los mus rau nram tsev txias, coj los mus ua kab li kev cai rau nrad es kwv tij neej tsa tuaj puv vaj puv tsev los txiv ntxawm tsuas nrog lawv tham luag ntxhi rau ub rau no li uas nyob rau tom tej tsev phav dim tej ntawd lawm xwb, txiv ntxawm tsis poob ib lub kua muag hlo li lawm. Muaj qee lub caij kuj ua rau tej txheeb tej ze sawv daws xav hais tias yog vim li cas nkawd twb los ua lub neej 60 xyoo ua ke uas yog lub neej sib sib hlub es ua cas lawv tuaj pom nram tsev txias uas niam ntxawm dai ncuv nrad, yog ua li cas txiv ntxawm thiaj li tsis quaj tsis poob ib lub kua muag hlo li. Muaj qee tus yeej xav tau li no tab sis lawv kuj tsis muaj cuab kav hais rau txiv ntxawm. Txiv ntxawm kiag los txiv ntxawm yeej xav hais tias txiv ntxawm tsis quaj ib qho kiag thiab tsis saib niam ntxawm nruj nruj li ntawd, lwm leej lwm tus txawm xav phem rau txiv ntxawm los txiv ntxawm yeej tsis xav li cas. Tom qab uas muab niam ntxawm coj mus zais lawm, txiv ntxawm thiaj hu mus rau niam ntxawm tus niam hluas uas yog tib tug niam tib tug txiv yug. Nug tus niam hluas hais tias, tus niam hluas puas paub txog niam ntxawm lub neej thaum hluas ua ntej uas niam ntxawm yuav los yuav txiv ntxawm ntawd li cas rau li cas es ua cas nyob rau hauv niam ntxawm daim tiab laus ntawd ho muaj ib rab ncas nrog ib daim ntawv zais rau hauv los tau ntev npaum li no, niam ntxawm yeej tsis qhia rau txiv ntxawm hlo li. Thiab nyob rau hauv daim ntawv hauv yeej teev xyoo, hli, hnub thiab lub sij hawm uas nkawd haus ntshav tes, thiab tseem hais meej meej hais tias tom qab nkawd puv 120 xyoo nkawd yuav mus nyob ua ke es kom tus txij tus nkawm uas nkawd tau mus yuav thaum lub sij hawm uas nkawd ua neej nyob ntawd kom tsis txhob tu siab. Muab hais tau meej npaum li no rau hauv daim ntawv hauv no ces tus niam hluas thiaj li teb rau txiv ntxawm Txoov Kav hais tias, ntev ntev lawm, tus niam hluas kuj nco tsis tau zoo lawm, tab sis tus niam hluas kuj paub me ntsis thiab es cia tus niam hluas mam qhia rau txiv ntxawm li qhov uas nws nco tau. Tus niam tais hluas thiaj qhia rau txiv ntxawm Txoov Kav hais tias, ua ntej niam ntxawm yuav los yuav txiv ntxawm Txoov Kav ntawd, niam ntxawm Txoov Kav yeej muaj ib tug hluas nraug uas yog xeem Hmoob Vwj. Nkawd yeej sib tham zoo zoo, nkawd yeej cia siab hais tias nkawd yeej yuav sib yuav xwb xwb li. Tab sis lub caij ntawd uas yog niam ntxawm kawm tiav los ua ib tug ntxhais kho mob, ces nws tus hluas nraug Hmoob Vwj ntawd yeej kawm tiav los ua ib tug tub tsav dav hlau. Ces nws tus hluas nraug ntawd tsav dav hlau mus tua rog, ces lawv tua rog lub nyoob hoom poob ces tus hluas nraug thiaj tau tuag lawm. Tom qab uas tus hluas nraug tuag lawm ces txiv ntxawm Txoov Kav uas yog ib tug xib hwb qhia ntawd zoo nraug heev li. Niam ntxawm Txoov Kav thiaj txiav txim siab tos txiv ntxawm es los yuav txiv ntxawm, es qhia rau txiv ntxawm paub hais tias tej zaum nkawd tus ntxhais hlob hlob ntawd ces tsis yog txiv ntxawm me nyuam, yog tus qub hluas nraug uas yog ib tug tub tsav dav hlau ntawd tus me nyuam. Lub caij ntawd yeej paub lawm hais tias niam ntxawm cev tsis tab seeb lawm es niam ntxawm thiaj tos txiv ntxawm es yuav txiv ntxawm, vim txiv ntxawm los kuj yog ib tug tub hluas zoo nraug heev li thiab. Hais rau txiv ntxawm kom txiv ntxawm tsis txhob tu siab. Txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd twb ua lub neej los tau 60 xyoo uas twb yog zoo li ib tiam kiag lawm, es txiv ntxawm tsis txhob tu siab rau nws tus niam laus uas tau tso txiv ntxawm tseg, es txiv ntxawm txiav txim siab hlo hlub cov me nyuam nrog cov me nyuam nyob. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd lub neej los xaus li no. Kuv tsuas yog tus hais zaj dab neeg xwb, kuv kuj tsis paub tseeb tseeb hais tias zaj dab neeg no yog kuv tus phooj ywg tus txiv ntxawm kiag puas los yog nws hnov tom tej los thiab xwb. Mas hais txog kev haus ntshav tes mas peb Hmoob kab lis kev cai tej laus ib txwm yeej hais tias tsis txhob lam tau lam mus nrog luag tej haus ntshav tes, haus ntshav tes ces yuav tsis zoo. Yog li no, niam ntxawm thiab txiv ntxawm Txoov Kav nkawd lub neej uas niam ntxawm muaj muaj mob thiab pheej muaj ib tug txiv neej los nrog niam ntxawm pw rau yav hmo ntuj thaum lub caij uas txiv ntxawm tsis nrog niam ntxawm pw li no ntawd, Tsis paub hais tias vim yog thaum ub es niam ntxawm tau haus ntshav tes nrog rau nws tus qub hluas nraug lawm es tus los los no ntawd thiaj yog nws tus qub hluas nraug los tsis yog, tsis muaj leej twg paub hlo li. No tsuas yog dab neeg xwb, qhov zoo tshaj ces peb ua kom tau ib yam li cov laus hais, es tsis txhob lam tau lam mus nrog luag tej sib teem rau txoj kev tuag los yog mus haus ntshav tes ua ke xwb. Kuv cia siab hais tias nej yuav nyiam zaj dab neeg no thiab. Li cas los xij, thov nej pab like, pab share thiab pab subscribe Hmoob Peev Xwm cov dab neeg kom ntau li ntau tau es Hmoob Peev Xwm thiaj li muaj siab mus nrhiav dab neeg los yog thiaj muaj siab hais tej dab neeg uas tej kwv tij neej tsa tej phooj tej ywg sau tuaj ntawd kom ntau li ntau rau peb mloog thaum lub sij hawm uas peb pw los yog lub sij hawm peb ua hauj lwm es kom peb tsis txhob laj laj nyob na. Ua tsaug.